Кюнюгюз ашхы болсун, багъалы эгечлерибиз, къарнашларыбыз. Мен Тешелери Рашидни къызы Зуридама. Нижний Мараны, Къоркъмазланы келинлери, 15 джыл джашайма Марада. Мара бир да ариу эл, къая, суу, кюн сайын бирча, бир тюрлю болуп, сюйюп турурча бир элди. Мен 15 джылны джашайма, бек иги адамлары барды. Тойну той этип, ёлгенинге ёлгенча болушлукъ этип, бек юретип джашауда бек иги адамлары барды. Мен бек сюеме Мара элни. Мен ишими бек джаратама, бек кёп интерес затла боладыла, бек кёз ачхан затла да кёпдюле. Сабийле бла Хурзук, Учкулан эллени ариулукъларына да къарайбыз. Бек кесибизде да, Нижний Марада да кёп интерес зат болады. Сабийле келеле, уллула келедиле. Мероприятияла проводить этебиз. Бек къууанадыла. Бек кёп затны юретген да этедиле. Сау болсунла, бу культурабызны юсю бла бизге Спартак Асхатович да кёп поддержать этеди, кёп юретеди. Зухра Руслановна да бек джашауда не бар эсе да, не игилик кёре эсе да, барын да кёргюзтюп, бизге да юретип, адет-намысны да кёп бек кючлю биледи. Бек сау болугъуз, Зухра Руслановна, бек ишни кёргюзтюп, бизни да бет джарыкълыкъ этип. Руслан Магомедович да бизде элде бек кёп затны поддержать этеди. Бу ишге бу мадар керек эди дегенлей, сёз да джокъду, болушлукъ этип, поддержать этеди, кёп затны болушады. Бек сау болугъуз, бу ишде да бизге да иш берип, бу элде да бизни былай бир кёлтюргенигизге. Меннге дери Хамзат Асхатович Хапаев ишлегенди. Мен бюгюн бек кюнюм бек джарыкъ болуп, бек сейирлик болуп турады. Мен бюгюн бир талай бир книганы къарап, окъуй тургъанлайыма, сейфден книганы, китапчыкъланы алып окъуй тургъанлай, бизни эгечибиз, багъалы эгечибиз келгенди, Байдымат. Мен ала бек къууандым. Мен биринчи кере кёрдюм аны. Бек уллу сау болугъуз, бизге, элибизге къонакъгъа келип, бизге келгенигизге. Мен да ма бу книгачыкълагъа къарап, бек къууана тура эдим да, андан да бек джарыкъ болду кюнюбюз. Сау бол, джаным. Кел, эгеччигим, къайтайыкъ «Холодный родникге». И ол «Холодный родникни» къарачайча аты бармыды, джаным? Къарачайча былай башха аты бармыды? Къалай болса да, чам аты. «Сууукъ эл» дейдиле. «Сууукъ элми» дейле? Хо. Сууукъ элде сууукъ боламы? Да бек сууукъ кюнле кёп бола эдиле, но всё равно сабий... Адамлары джылы, не? Адамлары джылы, сабий кёлюнде бек уллу кёллю болады да, былай сабийча ёрге-энишге чапсанг, суугъун да унутуйунг. Бек ариу джерлеле кесича. Бек... Уллуму эди юйдегигиз? Хо, тёрт къыз бла эки джаш бар эди. Ту, машалла. Ненча джылынгда сени къачыргъанла бери Марагъа, бизге джууугъуракъ, манга джууугъуракъ? 18 джылда. 18 джылда, машалла. Окъуу, билим алгъанмы? О, школну бошагъанлай урлап кетген эди. Машалла. Джаша, джашы. Бизге быллай ариу къызны, быллай акъыллы къызны къачырып кетгенинге, машалла. Юйдегингден къууан, джаным, кёзюм. Муну бла бюгюн тамамлайыкъ ушагъыбызны. Энди келсем, башха тюрлю адамланы сейирсиндирирча джумушла къылырбыз, хому? Амин Аллах, амин Аллах. Бек сау болугъуз сиз да бек келгенигизге. Машаллах, сау бол, джаным.